M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye kwina kulikonse kumene mukutitsatira kudzera pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi Loweruka pa 29 Novemba mchaka chimenechi cha 2025. Mawu athu oyambirira tiwatenga m'buku la Daniel, ndipo tiwerenga Daniel chapter 7 kuyambira ndime ya 15 kulekeza 27. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Alexius Mbalangwe kuchokera ku St. Cecilia Likwetu Church, St. Anne Namulenga Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wathu wabwino ndi monga adalembera Luka, ndipo tiwerenga Luka mutu 21 kuyambira ndime ya 34 kulekeza 36. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Patrick Kamba, National Coordinator of the Social Communications and Research, kuchokera ku Malawi Conference of Catholic Bishops, MCCB. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Daniele. Ine Daniele ndidavutika mu mtima mwanga, ndipo zimene ndidaziona m'masomphenya zidandichititsa mantha. Ndidapita kwa mmodzi mwa amene adayima pamenepo, ndipo ndidampempha kuti andifotokozere tanthauzo la zimenezi. Motero adandikambira nandifotokozera tanthauzo lake. Adati, zirombo zinayi zazikulu zija ndi mafumu anayi amene adzaoneka pa dziko lapansi. Koma oyera mtima a Mulungu wopambana zonse adzalandira mphamvu za ufumu, ndipo adzakhala nazo mpaka muyaya nthawi zosatha. Tsono ndidafuna kudziwa tanthauzo lake la chirombo chachinayi chija, chimene chidali chosiyana ndi zinzake zonse, choopsa kwambiri, cha mano achitsulo ndi zikadabo zamkuwa, chimene chinkati chikapwepweta mkudya nkupondereza zotsala zonse ndi mapazi ake. Ndidafunanso kudziwa tanthauzo lake la nyanga 10 za pamutu pake zija, ndiponso za nyanga ina ija imene idaphuka nigwetsa zitatu zija pophukapo. Imeneyi ndi nyanga ija imene idali ndi maso ndi pakamwa polankhula zinthu zonyada, ndipo inkaoneka yayikulu kupambana zina zonse. Ine ndikuyang'ana, nyanga imeneyo idachita nkhondo ndi anthu oyera mtima, ndipo idawapambana mpaka pamene mkulu amene adalipo chikalire uja adafika. Tsono chiweruzo chidakomera oyera mtima a Mulungu wopambana zonse. Pamenepo nthawi idakwana pamene oyera mtimawo adalandira ufumu. Tsono adandiyankha kuti, chirombo chachinayicho chikusonyeza ufumu wachinayi umene udzaoneka pa dziko lapansi. Udzasiyana ndi maufumu ena, ndipo udzagonjetsa dziko lonse lapansi. Udzalipondereza ndi kuliphwanya pafupipafupi. Nyanga 10 zina zikusonyeza mafumu 10 amene adzatuluka mu ufumu umenewu. Pambuyo pake padzabwera mfumu ina yosiyana ndi mafumu ena akale. Imeneyo idzagonjetsa mafumu atatu. Idzalankhula mawu otsutsana ndi Mulungu mphambe, ndipo idzazunza opembedza Mulunguyo. Idzayesetsa kusintha masiku achikondwerero ndi malamulo achipembedzo, ndipo oyera mtima aja adzalamulidwa ndi mfumu imeneyi pa zaka 3.5. Koma apabwalo la milandu adzayiweruza, ndipo adzayilanda ulamuliro wake
kuti potsiriza pake uwonongeke ndi kutheratu. Ufumu, ulamuliro ndi ukulu wa maufumu onse pansi pa thambo zidzaperekedwa kwa mpingo wa oyera mtima a Mulungu wopambana zonse. Ufumu wawo udzakhala wamuyaya. Olamulira onse a dziko lapansi azidzawatumikira ndi kuwamvera. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino mungadalembera Luka. Ndiwerenga Luka mutu wa 21 kuyambira ndime ya 34 kulekeza 36. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, chenjerani kuti mitima yanu ingapusisidwe ndi maphwando, kuledzera ndi kudera nkhawa pa za moyo uno, kuti tsikulo lingakufikireni modzidzimutsa. Pajatu lidzawagwera ngati msampha anthu onse okhala pa dziko lonse lapansi. Muzikhala maso tsono ndipo muzipemphera nthawi zonse kuti mukhale ndi mphamvu zopulumukira ku zonse zimene ziti zidzachitike, ndiponso kuti mukayimirire pamaso pa Mwana wa Munthu. Mthenga wa Ambuye. Mu sabata imeneyi takhala tikuwerenga zosiyanasiyana zimene kawirikawiri zikutikumbutsa za mathero a moyo wathu, ndipo kwanenedwa zinthu zambirimbiri, ndipo lero Ambuye Yesu Khristu akupereka chenjezo kuti ife amene tili ake a Mulungu, ife amene tili otsatira a Yesu Khristu, tinanena kukhala anthu okhala tcheru nthawi ina iliyonse. Kawirikawiri pamene Ambuye Yesu Khristu akulongosola za ufumu wa Mulungu kuti kodi uzabwera bwanji, amapereka mafanizo amene amaonetsa kuti anthu ena adzakhala okonzeka kulandira Ambuye Yesu amene akubwera, anthu ena sadzakhala okonzeka. Mafanizo angapo ndithu. Fanizo lina tinamva kuti Ambuye Yesu Khristu anapereka matalenti, anapereka ndalama kwa makamaka antchito awo, ndipo adapereka kwa antchito amenewa. Bwana uja anachoka kupita dziko lina lakutali. Anthu aja atatsala anaona kuti kuchedwa kubwera, anamasuka kuyamba kuchita zosiyanasiyana zimene tazimva ngakhale mu uthenga wabwino, ati kuledzera, kuchita zoyipa zosiyanasiyana, kutayirira, kumaona ngati kuti Ambuye Yesu Khristu ali kutali, kuna kuti atakhala nthawi yayitali sakubwera ndiye kuti sabweranso. Tinamvaso fanizo la anamwali ochenjera ndi anamwali opusa, ena anasunga makamaka mafuta awo. Choncho mafanizo onsewa amafuna kutiphunzitsa ifeyo amene tili ake a Khristu, amatiphunzitsa ife a Khristu kukhala nthawi zonse okonzeka. Kodi nthawi imene Ambuye Yesu azabwera, pa nthawi imene chipulumutso chizabwera, izakhala nthawi yanji? Kodi izakhala chaka chanji? Uzakhala mwezi wanji? Kodi izakhala wiki yake iti? Kodi tsiku lake lizakhala liti? Date lake lizakhala liti? Pa tsiku limenelo awa yake izakhala liti? Minute yake izakhala liti? Mphindi yake izakhala itiyo? Chifukwa choti sitikudziwa za tsikulo, munthu ochenjera amakhala okonzeka nthawi ina iliyonse. Ngati munthu wakonzeka moyo wako wonse, sunanena kuopanso kuti kodi udzakhala mmawa, kodi ndidzakhala ndikugona, kodi ndidzakhala ndili kuti. Aliyense amene tsiku ndi tsiku, nthawi ndi nthawi amalingalira zoti tsiku limene lili kubwera, ndipo amakhala okonzeka, sayenera kuopa, sayenera kufunsanso kuti kodi nthawi yake idzakhala iti. Mulungu pamenepo anatibisira chinsinsi chimenechi kuti tisadziwe kutha kwa moyo wathu, tisadziwe zakubwera kwake tsiku lake, chifukwa choti titati tidziwe tikhoza kunena kuti kwina kuti timasuke tizipanga zimene tikufuna, likazangoyandikira tsikulo nzatani nzatembenuka mtima. Izi zimandikumbutsa za nkhani ina imene ndinayimvapo ndili msemino, ndipo imene unaliwaladi kumene Ambuye Changwera anapereka ku parish ya Lisanjala. Manenazo anafunsa mfunso kwa Khristu kuti limene ndikufunsaniso lero ino amene mukutisatira pa programu ino, kuti kodi mutamva kuti tsiku lanu lomaliza likhala mawa la Mulungu, mungatani? Akhristu anapereka mayankho osiyanasiyana amene ndikuonanso kuti nanunso mukupanga mayankho omwewo.
ayi ine ndekuti tsiku lonse ndikangokhala kutchalichi, ayi ineyo ndekuti ndi nthawi yoti ndidzachitire zachifundo zapereka chuma changa kakhale kwa anthu, ayi ine zambirimbiri zabwino zimene zili ntchito zoyenerera kuti zichitidwa ndi akhristu. Ndifunso limene anafunsa lachiwiri limene ndikufunsaninso leroli ndilonena kuti mwanena kuti mutamva njero atabwera kuzakuwuzani kuti tsiku lomaliza ndi mawa, mwanena kuti muzikonzeka moteromo muonjeza moyo wa mapemphero. Nanga panopo pamene inuyo simukuonjeza mapemphero, simukuchita zimene mwanenazi, alipo njero amene wakuwuzani kuti mulipobe. Ndifunso kuti limenelo limene ino ndine ndinanena kuliganizira likutiphunzitsa kukhala nthawi zonse okonzeka. Chifukwa palibe njero amene watiuza kuti ayi inutu mulipobe zaka 10 zikubwerazi, inutu mulipobe chaka cha mawa mukhalapo mpaka chaka cha mawa. Sitinalandire uthenga uliwonse. Ngati sitinalandire uthenga uliwonse, nthawi ina iliyonse ikhale nthawi imene ife tikukonzekera kuti tsiku limeneli likazabwera lisasatitenge ngati mbala. Akutiuza kuti tikhale ochenjera kopa kuti tingapusisidwe. Ndithudi moyo wathu pena umapusitsa. Tikamasangalala mnjira zosiyanasiyana timaona ngati imfa ili kutali, timaona ngati mathero athu sizikuti ifeyo sitingakhale mukati gole imeneyoyo ayi. Za nyengo ndi nthawi sitikuzidziwa. N'chifukwa chake nthawi ina iliyonse, miniti ina iliyonse, tsiku ndi tsiku, sabata ndi sabata, mwezi ndi mwezi, chaka ndi chaka tizikhala okonzeka kuti akazabwera asatipeze tili maso. Amen.